Wolkom yn Himmelum. Bist al echt zo'n racefanaat? Ja. Wat is er zo mooi hoor? Alles wel. Ik ben de heit van deze dochter. En ja, hij maakt de dochter wat sleur met het spul. En ben je zelfs net aan het racen, Joert, toch? Nee, Joert net. Ah, dat is wel een beetje spietig. Nee. Oh. De vis is het mooi om even te helpen. Ja. Hulp, hulp mij, ik ga. Ja, want... Ga ik hem maar verkeerd, hoor. Mocht het maar naar, hè? Nou, dan mag hij nooit meer even helpen. We ja. Zeggen het nou al, hij kan net zonder je. Je maakt me ook laaien. Je moet je kleden zoals je je voelt, hè. En hoe voelt u zich dan? Ja, heel nou, mooi weer, hè. Een leuk, ja, een leuk evenement, dus dat kan de fout gaan. Niks, hè? Ja. Deze doet het niet meer? Nee. Heb je hem helemaal aan gort gereden? Ja. Nou, leer ik van. Dat de boel stikken is. Ja. Dat net altijd draaien kan. En dan stikken er maar op mijntje. Of het nou van binnen of net, dat maakt het niet uit. Nee, dan maakt het er jongens van. Ja. Ze komen morgen net, ze komen morgen net een keer nog op school. Ja. Ja, geweldig. Geweldig. Mag ik eens zien? Kom maar. Nee. Meester zal wel mogen zeggen, hè? Famke zo heen, we hebben er nog in de vakantie.